pues vamos a hacer un video corto, no me puedo tardar. Vamos a jugar algo de Roblox, un video de terror, de encuesta. También tengo Freezy XD. Bueno, la verdad hasta donde alcance a grabar. Bueno, esta idea me la dio un video de Jenny Devil que yo vi y uno de mi amiga Julietita. Si ves el video, Julis, te mando saludos y te quiero. Antes de eso, tengo muchos mensajes y muchos de YouTube. Les voy a contestar rápido, no sé si dejarlos en visto para que no estén molestando mientras grabo. Ok, esperen. Ajá. ¿Qué pasó? Se despausó. No contesté, la verdad. Eran muchos. Cuando acabe la grabación les contesto. Bueno, vamos a Roblox al juego. Bueno, ya les dije la verdad hasta donde alcanza a grabar. Bueno, como pueden ver son las 7:29, casi 7:30, casi las 8. Estoy sola, por si le pregunta, estoy sola en mi casa. Neta, si no estarían escuchando mucho ruido. Siempre en mi casa hay mucho ruido y más cuando está mi papá hablando o haciendo qué hacer. Ya saben, nada más está la tele, estoy sola, neta. Porque si no estuviera sola no estaría hablando así de fuerte, créanme, hasta me da pena con mi familia. No estoy en mi cuarto, estoy en la sala. La mayoría del tiempo estoy en mi cuarto, pero ahora en la sala. Asegúrate de subirle todo el volumen. Está todo el volumen. Va a haber muchas pausas porque no tengo mucho almacenamiento, la verdad. Hasta donde aquí estoy una horquita obvio. Yo espero que alcance a grabar al final. Tengo muy poco espacio, tengo el 98 de espacio. No hago que hacer. Nada, mentira, si hago poquito. Mira a su alrededor por un momento. Bien. Ya mira alrededor y también de mi casa. Le bajo un poquito porque luego no se va. Ay. No. Sí, no, obviamente no. Porque si no, no escuchan mi voz. ¿Sabes dónde estás? Sí, en mi sala y de aquí pues también. Ay, me asustó un poquito. Me asustó un poquito nada más. No, que yo sepa no. Que yo sepa no. Son alcance de grabar, les repito, si se corta, no sé. Ya saben por qué. ¿Alguna vez he sentido que alguien está en tu habitación? Sí, a veces siento un fantasma, la neta. O sea, no tanto así seguido, solo como 1 o 2 veces, pero sí. ¿Te encuentras cuestionando tu existencia? La neta, sí me cuestiona de mi existencia. Sí, Diosito está bien. Bueno, si hablas de Dios, obviamente sí existe. Te voy a catecismo. ¿Tienes miedo de la oscuridad? La neta, sí, no me gusta la oscuridad. Creo que tengo actifobia, no sé cómo se llamaba, pero sí. ¿Estás respondiendo estas preguntas por libre albedrío? Sí, yo lo estoy respondiendo libre. Nadie me está diciendo qué poner. Estoy solita. Sin papás, por fin. Ah, mentira. Me gusta estar sola. Sí, la neta. ¿Cómo sí? Ah, ok. Ok, yo la menos mentirosa. No, estoy diciendo la verdad. No te preocupes, estoy de grandes oportunidades, ¿ok? Ay, agarré la botella por accidente, ¿cómo la dejo? Ni modo. Ah, ok. Consecuencias graves, va pues. No sé si lo subo a YouTube, creo que no, creo que sí. Así que ten cuidado, ¿entiendes? Perdón por los mensajes, no los contesté, digo. Sí entiendo. Oh, que sí. Yo sé mucho de hablar, así que... ¿Alguna vez has tenido un sueño que se siente tan real que era difícil distinguirlo de la realidad? Perdón, es que luego quedo leyéndome la mente.
Es mi primera vez jugando este juego, no lo he jugado. O sea, nada más una vez de que lo jugué, pero a la mitad me salí porque tenía cosas que hacer. Sí, la neta, sí. Muchas veces, varias. Bueno, no muchas, solo pocas. Sí, y para los que se preguntan, mi fobia es, creo, no estoy segura, pero no tengo mucho miedo a las alturas, siento que me voy a caer, así que mi fobia puede que tenga acrofobia. Simón. No soy una imitación, pero pues sí, creo que sí. Estoy cómoda aquí en el sillón. El fútbol no me gusta, pero no le estoy poniendo atención a la tele, por eso le dejé. Por si escuchan fútbol. Pues sí. No mames. ¿Qué fue ese ruidito? ¿Alguna vez te has preguntado cuándo vas a morir? La neta sí. Ay, escuchan ruidos en mi cuarto, ayuda. No, la verdad no. Pues no. Voy a ser rápido ya que no tengo escritorio. Abre la cabra. Me estoy trabando. Ya que no tengo estacionamiento. ¿Qué es? Espacio, digo. Ok. Qué mierda, ¿cómo sabe que soy de México? Perdón por la palabra, pero para mí es la menos grosera. O sea, ¿cómo sabes? Me preocupa que sepas. Sí. 7:35. ¿Tienes ese internet? Sí, obvio, toda ricana mentira. Todos tienen internet ahora. De la verdad. ¿Tienes enemigos? La neta, sí. Sí, mejor amigo, así nos llevamos. ¿Estás jugando en un móvil teléfono? Sí. Y casi tú te llevas así igual con tu amigo. Creo que ya no tardan en llegar mis papás. ¿Piensas a menudo en la muerte? La neta, sí. Si de repente desaparecieras, ¿alguien vendría a buscarte? Sí, 100% confirmada. ¿Estás solo? Sí. Ay, no, yo me espanto un poquito. No estás solo. ¿Has comprobado tu habitación? No. Estoy en la salita. ¿Crees que estamos viviendo en una simulación? La verdad, sí. ¿Aceptas que te vigilen mientras respondas a nuestras preguntas? No sé. Pues sí. A ver qué pasa, ¿no? Ahorita no pasa nada. ¿Alguna vez sientas que quieres hacer algo malo a pesar de que sabes que está mal? La verdad sí, 100% confirmado. Perdón, a veces hablo así. Y se corta el video y aparece que límite de almacenamiento, no tienes espacio o algo así, pues se corta o aparece así, pues ya verán. Ya saben porque si gritas alguien te escuchará. Creo que sí, mis vecinos, pero creo que salieron, así que no. ¿Tienes miedo a los disparos? No. Bueno, si un balacero, así pues sí, no. Pero ahorita no. ¿Conoces a la persona que está detrás de ti? Yo mirando atrás mío. No está mi gatita, nada. Literalmente solo estamos yo y mi gatita y la tele. Estoy sola. A ver. Ay, sí, soy yo muertita. Ay, me espanté. Perdón, me espanté. Fue eso. Sí, ya te dije que sí. Manches, ¿qué fue eso? What the fuck. Relájate, tómate un tiempo para relajarte. Ok. Dios respirando, ¿no? La verdad no. Me siento incómoda porque siento que alguien me está viendo la mera neta. Y eso que estoy sola. ¿Será mi gata? No, ella está durmiendo. ¿Pensaste que podrías mentirnos? ¿Creías que no sabíamos la verdad? No. Basta. Miren un pupito con una gorra, qué elegantes. Nuestra encuesta está escogiendo solo individuos que son honestos. Ok. Estás diciendo mentiras, maldita computadora. No te preocupes, estoy dejando las oportunidades, va pues. Lo voy a grabar completo esta vez.
Aunque me quede sin espacio, lo subo y lo borro, ¿no? A partir de ahora, si sigues mintiendo, así que tienes que... No, y podré no llamarte con eso. Son tus sentimientos reales y no solo una programada como una máquina. Sí, mis sentimientos son reales, obviamente, ni que fuera un robot. ¿Qué horas de ayer? No sé si cortarle aquí. Bueno, no voy a mentir. Ayer no lloré como tal, tenía ganas de llorar. Lloré poquito, así que pues sí, ¿no? Por cosas. ¿Has visto a la persona que está fuera de tu ventana? A ver. Ay, a ver. No. No hay ninguna persona que yo lo esté viendo. ¿Hay un significado para la vida? Yo digo que sí. ¿Alguna vez has sentido que alguien te estaba observando en tu propia casa? La neta, sí. Miren, ya van a ser las 8. Tengo que apurar. Ya sabes quién eres. No, o sea, sí sé que soy yo, pero ¿quién soy? No, pues una persona, ni modo que una extraterrestre. ¿Sabes lo que está sucediendo? No. ¿Qué está sucediendo? Mi propia muñeca me da miedo. ¿Alguna vez has escuchado ruidos extraños o inexplicables en tu casa por la noche? La neta, sí, un par de vecesitas. ¿Alguna vez has experimentado la parálisis del sueño? No, nunca. Like si tú sí. No sé, no va a tener likes aunque lo suban ni va a tener, ya sé. PvP, hay quien lo ve, está bien. Si se te dijera la verdad sobre tu existencia, ¿lo negarías con la esperanza de obtener una mejor respuesta? Creo que sí. Yo sé hablar rápido, tengo esa habilidad sin trabarme. No, mentira, a veces. A ver qué dice. ¿Pensaste que podías mentirnos? ¿Creías que no sabríamos la verdad? Que no, caramba, bueno, sí. No sé, no te estoy mintiendo, la verdad. Perdón por la palabra. Nuestra encuesta está escogiendo solo individuos que son honestos. Ya lo sabemos, ya lo leímos. No te preocupes, te quedan oportunidades. Va pues. Pues va. A partir de ahora, si sigues midiendo las consecuencias, no serán errores. Ok. Cham, lo dijiste como 500,000 veces. Así que tengo dado. Sí, va pues. ¿Yo se lo das like? Sí, así me llamo Roblox porque... Nada más me llamo Jessie, Leslie, no, solo que me gusta el nombre. No me llamo Jessica, pero me gusta que me digan Jessie. Ok. Está en inglés, creo que le voy a poner que sí, a la vez. Luego lo investigo, ¿qué será? Y no sé por qué se puso en inglés, qué raro. Cuando te hago preguntas, ¿realmente está respondiendo? Sí, soy yo, nadie me está obligando. Soy yo. Si supiera probablemente que no eres sensible, ¿estarías conmocionado? Sí, no sé qué es eso. O sea, sí sé, pero no lo entendí. ¿Quieres saber la verdad? Sí. A ver qué ocurre. De eso en los videos no he visto el final, la neta. Ay, me está dando un poquito de miedo, pero miraré la ventana a ver qué ocurre. Ay, todo no. Mira. Ay, no, esto no me está gustando, la verdad. Está sonando un poquito fuerte. Espero que no sea tan fuerte en el video. Esto me da miedo, aunque sea buenísimo. Nada de eso realizo este mundo, ¿sí? No es mi efecto, pero... Ya vieron que si lo subo se escucha horrible, se escucha muy fuerte. What the fuck, ¿qué está pasando aquí? A la vez, ¿qué crees? No entendí. ¿Qué? ¿Cómo que? Sí,
Oigan, escuché un ruido de puerta, no sé si fue del juego o de la mía, ya me dio un poquito de miedo. Se te expulsó de esta experiencia. You can buy loans. Story is I share your door. Código error 267. Lo voy a leer bien en inglés por si saben. Sí, inglés, pero no mucho, no sé esto. Es You can later read growing to the grammar store. I look check your door. Qué rarísimo, rarísimo. ¿Por qué me desconectó? Sacó el juego, what the fuck. Espero que les haya gustado. Comenten qué otro quieren que juegue. Ok. Nos vemos en un próximo video. Chao, los quiero, los amo. Me dio un poquito de miedo, no tanto. Recomienden. No va a tener likes, no va a tener visitas. Ya sé. ¿Por qué? Porque ya he grabado con amigas y amigos. Pues solo tuvieron como un like, 2 likes. Y yo pidiendo 500 likes. No, nunca llegará. Pero gracias. Si lo viste, deja tu like. Si lo viste a la mitad, si lo adelantaste, deja tu like, please. Me serviría mucho. Chao. Hasta la próxima.